Nyob zoo phooj ywg sawv daws os, ntawm no kuv yuav los qhia ib qho teeb nik me me rau peb. Qhov teeb nik no nws yog vib thim yus pais xaab ib tug password lock yus cov ntawv yus sau nyob hauv Word no yom, los yog cov duab yus muab tsau Word ua khoom haj kab cov taab npov los yog lwm yam, kom lwm leej lwm tus txhob los kho tau na yom. Tej zaum nej coob leej ntau tus kuj paub lawm thiab tab sis tshuav qee leej qee tus haj tseem tsis tau paub yom. Yog leej twg tsis tau paub no los mus peb mus saib ua ke yom. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau los mus qheb koj li file eb kas xam nyob hauv Word seb nws nyob qhov twg koj los nrhiav qheb tso yom. Peb los saib ua ke. Tam sim no los qheb tau no yom, los qheb tau no nej los saib na. Tam sim no kuv tsis tau rau password mas nws lwv tau yom, nej ntsia na, kuv muab lwv os. Ne nws lwv tau na, nws lwv tau mus pov tseg os. Lwv tau mus pov tseg los yog tias lwm leej lwm tus yuav los muab kho qham vau los yog kho ub kho no rau tej no na yom, ces lawv kho tau os. Tab sis kuv mus qhia nej rau password lock kom lawv lwv txhob tau na yom. Ua ntej tshaj plaws ces peb yuav tsum mus nkag rau qhov no na, qhov lawv sau hais tias review ntawm no yom. Peb mus nkag rau qhov no yom. Nkag qhov no ces peb ho lwv los mus nkag rau tom no na, tom qhov lawv sau tias restrict editing tom no yom. Peb los mus koj rau ces nws yuav tawm los no yom. Nws yuav tawm los no yom. Ces ib ob peb muaj peb qhov no yom, peb qhov no ces koj los mus xaiv, koj lwv los mus xaiv rau qhov thib peb hauv qab no na, ces los mus rau qhov ntawm no yom, qhov lawv sau tias yes start enforcing protection no yom. Koj lwv los mus rau qhov no yom, ces koj los mus koj rau na, ces nws tawm los no, tawm los no ces nws yuav kom yus rau password na, ces koj yuav tsum los mus rau password rau ntawm no. Koj rau ua tus ntawv los kuj tau, rau ua tus lej los kuj tau, nyob ntawm koj, tab sis koj yuav tsum nco ntsoov tus password no cia, koj thiaj los qheb tau kho koj cov ntawv no yom. Piv txwv li tam sim no kuv rau ua tus lej na, 1122 yom, ces rau hauv qab no thiab, 1122 yom, ces ok. Ces nws yuav raug lock os, tam sim no cov ntawv no yuav lock na, lwv tsis tau tiag na. Ne koj lwv li cas los lwv tsis tau li os. Lwv li cas ua cas yeej ua tsis tau li os, koj yuav mus kho los koj yeej kho tsis tau ne. Koj mus lwv cas koj yeej lwv tsis tau li os yom. Ces thaum lawv los qheb zoo no yom, lawv los pom zoo no ces lawv txawm yuav mus pov qhov no, lawv pov tsis tau yom, koj ntsia yom, yog yuav pov ces mus nram qhov nram no na. Lawv sau tias stop protection no yom. Koj mus koj rau ces lawv foob kom yus rau password rau yom. Ces yog lawv tsis paub yus tus password ces lawv yeej rau tsis tau yom. Yog yus li yus paub ces yus rov qab mus sau password rau yus kho tau, piv txwv tias 1122 yom. Ces ne yus rov qab muab tshem tau ces rov qab los kho tau, yog muab lwv tau ne. Ces nws zoo no xwb yom, ho yog kom la nis koj tsis xav rau password es koj yuav muab lock xwb lauj no ces koj rov qab los ntawm qhov qub ntawm no yom, qhov yes start enforcing protection no yom, koj los koj qhov no ces koj tsis rau password no yom, koj cia li los mus koj ok no xwb, nws kuj lock tau ib yam tab sis mas lawv yuav los qheb tau na qhov no na. Qhov tsev koj ntsia ne, twb lwv tsis tau thiab os, tam sim no na lwv tsis tau lawm. Tab sis thaum zoo no ces lawv los qheb laib os, lawv los kiag ntawm qhov stop protection no yom, ne lawv los no xwb ces tau os, rau qhov yus tsis muaj password ne. Yus tsis muaj password ces lawv los qheb ntawd xwb laib na. Koj ntsia lwv laib ne. Ho tshuav ib qho yom, yus tej duab los yog yus tej khoom xaab ub khoom xaab no nyob hauv Word no yom, los yus yeej poob kas tau ib yam os, kuv coj nej mus saib ntxiv thiab na. Piv txwv ib yam tam sim no yom, qhov ntawm no ces nws yog duab na, nws yog duab na, cov duab no yom. Koj ntsia tam sim no ces muab lwv laib no, lwv laib yom, lwv laib thiab yus muab txav mus qhov ub txav mus qhov no los txav laib os ne. Yus muab txav no los laib yom. Tab sis nej ntsia kuv mus rau password rau saib mas nws txav mus tsis laib na. Ces rov qab los mus ntawm qhov qub no thiab os, qhov review ntawm no yom, review ntawm no. Ces lwv los mus rau tom qhov restrict editing no yom. Ces peb los mus koj rau no, ces nws tawm los no na. Ces muaj qhov ib, qhov peb hauv no yom, ces peb lwv los mus rau hauv qhov peb no, ces lwv los mus rau hauv qhov yes start enforcing protection no yom, los mus koj rau qhov no ces rau password rau na. Tam sim no kuv ho pauv los mus rau tus niam ntawd os, A B C D yom. A B C D no yom. Ok. Ces thwm hais tias tau lawm tam sim no na. Tau na, tau ces muab qhov no tshem, tau no yom. Ces koj los mus lwv, lwv tsis tau ne ne. Koj lwv li cas lwv, lwv li cas lwv. Koj yuav tshem no, piv txwv koj yuav tshem mus tom no, koj yuav, ne, tsis mus ne. Koj yuav kuv muab tshem mus ib qho rau nej saib na. Tshem los tom no, tshem tsis tau yom. Tshem tsis tau na, ua no los ua cas los ua tsis tau li os. Ces thaum nej xav kho nej cov ntawm ntawv ntawm no ntxiv, yog nej xav muab coj los kho tej qho ua mus ua los na has nej ho tsis nyiam nej yuav muab kho ces nej rov qab los hauv qab no xwb na, los put lock na, los rau qhov ntawm lawv sau tias stop protection no yom, kod no ces kod laj has rau yom, A B C D, enter no ces tau os, lwv laib os ne. Ces vib thi, qhov no ces lawv hu vib thi lock tus ntawv nyob rau hauv Word los yog lock tej duab tej khoom xab nyob rau hauv Word kom lwm leej lwm tus txhob los kov tau yom. Ces nws tsuas muaj li no xwb na, nws tsuas muaj li no xwb. Ua tsaug ntau ntau nej sawv daws los saib yom. Yog leej twg ho